treasures near the rain. And tell him that without him, my dreams are all in vain. Just say I love you, loved him from the start, and tell him that. Mor Bey. Oo, merhaba. Eşi, geçmiş olsun. Korkacak bir şey yok. Hayati tehlikeyi atlattı. Yalnız göğüs kafesinde ve ayaklarında ezikler var. Önemli şeyler değil. Görebilecek miyim? Tabii. Zaten şu anda sakinleştiricinin etkisinde. Hoş geldiniz. Hastamızın durumu çok iyi. Canım. Bir tanem. Sevgilim. Her şey. Seni seviyorum. Seviyorum seni. Seni seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Deniz. Deniz, bırakma beni. Deniz, seni seviyorum. Deniz. Bırakma beni Deniz. Seni seviyorum. Kemal. Hı. Kim bu Deniz? Bilmem. Hiç görmedim. Bütün evliliğimiz boyunca öylesine uyum içerisindeydik ki her bakımda. Kendime her şeyimle ona ve çocuklarıma adamıştım. Neden yaptı bunu? Anlamıyorum. Biz erkekler ara sıra saçmalarız. Makyaj düşkünlüğüm bile onun içindi. İki çocuktan sonra biraz eskisi gibi değilim tabii. Ama derli toplu görünmeye çalıştım hep. Neden yaptı bunu? Çoğu kez bir macera yaşama isteğidir. Bazen boyutları kontrolden çıkar. Hadi canım, olur mu öyle şey? Ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım söyler misin? Ne yapacağım? Al iki çocuğunu, doğru babanın evine git. Kıyameti kopart. Anlat onlara yıllardır çektiğin işkenceyi. Bunca yıl bir tek gün bile görmediğini, mutlu olmadığını söyle. Merak etme, bir sürü taraftar bulacaksın kendine. Halil'in ne kadar kaba bir hayvan olduğunu haykır. Seni hep küçük düşürdüğünü, aşağıladığını, gururunla oynadığını söyle. Hatta Sürahi'yi de kırmıştı ya bir gün. Çocukların için katlanmıştın ya bunca zaman. Kolları açık bekleyen büyüklerin bağırlarına basacaklardır seni. Hiç merak etme. Uzun sürede manşette kalırsın. Hayatı mahvolan zavallı kadersiz yavrumuz bizim. Yeter artık. Yeter. Yeter. Bu söylediklerin doğru değil. Öyleyse ikide bir ne yapacağım diye sorup durma Sevim. Doğrusu neyse onu yap. Kemal. Doğrusu ne? Onu sen bulacaksın Sevim. Yalnız karar verirken unutma,
O senin hayat arkadaşın.